Siullertussaarsuaq Københavnip qiterpiaaniittoq kalaallinit marlunnik nutaanik suliffigineqalerpoq. Illussaarsuarmi una Folketingimi ilaasortaasut ataatsimiittarfigaat. Nunatsinniillu ilaasortaalersut nutaat marluusut Folketingimi una qaammat ivertinneqarput. Aallakaatitani marluusuni aallakaatitami siullermi naapissavarput Naleqqamit Folketingimi ilaasortaalersoq Qarsoq Høegh-Dam. Nunaga. Minutsini 25-ni aallakaatitsinissatsinni isiginnaarluarisi. Hello. Tamassa, tamassa. Iseriarlusi. Naleraq Folketingimi allattoqarfiani tamassa. Ataatsimiittarfimmi maani. Allaffikaana. Allaffinnguanni tikilluaritsi. Imittoqarsinnaavoq. Marsip 24-ani ukioq manna Folketingimut qinersisoqarmat nunatsinni qinigaanerpaasoq 4615-inik taaneqarluni isertoq tassaavoq Naleqqameersoq 36-nik ukiulik Qarsoq Høegh-Dam. Qarsoq Høegh-Dam Folketingimi ilaasortat allat 179 assigalugit Christiansborgimi allaffeqarpoq. Folketingimi ilaasortaqartarneq 1849-mi aallartippoq. Kalaallillu Nunaanniit 1953-imiit kalaallit marluk uani ataatsimeeqataasalerlutik. Siullermilli kinaana Qarsoq Høegh-Dam? Uanga ateqarpunga Qarsoq Høegh-Dammi. Tassa ullumi uani immiunnerani 36-nik ukioqarpunga. Tassa ukioq kingulleq inuusuttaani ilaasinnaagaluarlunga makku partiit massakkut 36-nik ukioqarlunga sportsimi Old Boysinngornikuullunga inuusuttaani ilaasinnaajunnaarlunga Folketingimi ilaasortanngorlaaq maani. Taava Nuummi inunngorpunga kisianni ilaqutakka uanga Sisimiut Maniitsukkut aamma Upernaviup tungaanut. GU naammassinikuuara Kujaserpiaani Qaqortumi, kisianni meeqqat atuarfianni ukiut kingulliit Upernavimmi. Tassa uanga qatannguteqarpunga, marluk, uanga akulliliaavunga. Akulliliat represent. Taamaasillunga najaqarpunga, Aki-Matilda Høegh-Dammimik atilik. Tassa imatut Kalaallit Nunaat qalitsigisarpoq aamma una allaffikua, allaffikooriinnarnagu silataaniippoq. Taamanngajoqarpunga Minik Høegh-Dam avannaaniittoq, aamma kommunepolitikkitigut aamma taamatut misilittagalik. Kisianni aamma pappialaatigut illoraqarpunga aamma qinigaasoq kingulleq. Taava aamma siuaaq tassa Lyngikkormiullunga aajukua Aggu Lynge aamma ilaanikoq. Tunuaniippoq erfalasoq, tassa ataataga maaniittoq EF-i anisami toqqaannaq siuttooqataangaatsiarnikoq, naalakkersuisoqarfimmiinnikoq qatanngutaata aamma angajuata, angajorigaluata erfalasulia. Suu, Kalaallit Nunaanninngaanneeratta immaqa nassuiaassallugu tupinnarpallaanngilaq kisianni politikki tassa silarsuarangaatsiarnikuuvoq silattoramali. Tassa Qarsoq Høegh-Dammip najaa tassaavoq Aki-Matilda Høegh-Dam. Ukiuni kingullerni arfineq-marlunni Folketingimi ilaasortaasoq. Qarsoq Høegh-Dam meeraallunilu isummaminik annissinissaminut tunuarsimaartarsimanngilaq. Taamaalilluni atuarfimmi kakaovinik agguaassisoqartalernissaa iliuuserini qineqqusaarutigisimallugulu. Siullermilli inersimasunngornerminut ikaarsaarnermini eqqaamasani ima oqaluttuaraa. 18-iliigama ataatsikkut pisoqangaatsiarnikuugami. Soorlu immaqa 18-ilerlaat massakkut pisoqangaatsiarfimmut 18-iliipput inersimasunngorfik alloriarfia. Uanga 18-iliigama namminersornermut inatsimmut Folketingimut taasissutissarpassuit ataatsikkut takkupput 18-iliinikumut oqarfigineqarluta aamma nunatta siunissaa aalajangeeqataalaarit. Tassa tassani ikivinnikuuvoq. Kisianni siullerpaarpaamik politikkimi arlaatigut pulallunga. Tassaavoq sjette klasse. Askimi atuarfik Samuel Kleinschmidt. Tassa oqarniaraluarpunga matunikoq kisianni suli ammavoq atuarfissaarsuaq aaqqinnaveertoq kisianni oqulluni. Tassani atuarfitsinni nerisassaqartitaasarnikuugatta. Akunnalaartut. Taava tassani immuit agguaanneqartarami. Immaqa pasisarnikuuara kingorna kiassaateqarfimmi ilisarmassuk Punnersunnilinngikkunik allatut mamaavillutik mamaattarami. Taava meeqqat kiisa milluuginnartalerlugit imernagit. Taava qatsullugu mamaaqimmata elevrådimut tassa ilinniartut taanna siunnersuisarfiat qanoq elevråd qallunaatuinnaq ateqartikkunarpaat taamani. 6. klassimi uanga oqarnikuugama elevrådimut sassarniarpunga. Taava 10. klassimi, 5. klassi tamakku akornanniittuni. Taava aperineqarama sooruna, immuk kakaavinngortinniarakku. Taava tamaavimmik isumaqatigigaminnga elevrådsformandinngortippaannga. Taanna pillugu. Taava kommuni akisussaasunut allattoqarnikuuvoq, uangami 6. klassi allannissannaluakka allakkatigut. Kisianni angajullersat taavalu ikiortilluta allassunnikuuaannga. Taava immaqa inequgingaaramik allataq tassa immuk kakaavinngortinnikuuaat. Mamarsarpugut, mamarsarpugut kisianni sivisunngilaq. Sunaaffa kakaavi akisunerujorujussuaq immumminngaanniit. Taamaasilluni aningaasat nungukkunarmata immuk kakaaviluunniit tammarput kisianni qaammatit siulliit taakku marluk nuannisarnikooqaagut kakaavituulluta. Taavalu immuk miloriuttaarunnaarlugu tamatta kakaavi pilernguttalernikuuagut. So, politik siullerpaaq immaqa ussivillugu. Qarsoq Høegh-Dam aperaara qangarpiaq aalajangersimanersoq politikkimik suliaqalernissaminut. Politikki imatut qiviagassaagami anguniagaqavikkaanni ullormiit ullormut nikittoqartarpoq. Taava piareersimaffigisariaqarneq anguniakkat anguniartillugit. Taava tassa aqqut arlaannut nuigaangat toqqagassat qulit saqqummertarput. Taava toqqagassanik qulit toqqaaguit aamma suli qulit saqqummertarput. Taava politikki silarsuaani ippassakkunni kammaginerpaasat aqaguani illuatungiliuffigeriasaarsinnaapput. Politikkimi immaqa pingaarnerpaavoq tassa taanna pisinnaasut piareersimaffigalugit takusinnaagaannilu atorluarsinnaanissai. Taava taamaasilluni takkummat una periarfissaq. Naak immaqa qaammat sioqqullugit ukua takorluunngikkaluarlugu tassungarnissaq. Kisianni taanna periarfissaq takkummat nalornissutiginagu toqqarpara. Taava taamaasillungalu aamma kaammattuinerpassuit nalugunanngilaq kikkuunerlutik taamaasilluni aamma nalorninngivillunga. Taanna toqqarnikuuara. Piffissarpiaq taasinnaanngilara. Ia tassa tamakkua pisinnaasut eqqarsaatigiinnaavittarlugit eqqarsaannavittarama takorluuginiaannaavillunga. Taamaammat suliffigisimasat suliffigaakka. Massakkullu suliffigisimasat toqqaannaq pulaffigalugit. Namminerlu iliuuserisassasunngerlugit aalajangiiffigalugillu. Sanaarip. Nunaga. Qarsoq tassa 4600 missaani qinerneqarputit. Folketingimut. Qinigaallutit paasigakkit qanoq misigisimavit? Oqarsinnaavunga tassa takkukkiartuaarmata taavalu ila politikki silarsuani imaattarput inuit sianerfigeqattaarlugit kisitseqatigiittut sineriammi nalunaartoqartoq imatut isikkoqarpoq. Ilai pappialat portussusaa siullermik takoqqaarlugit taava kisinneqartut taava paasikannulereerlugit. Taava qinngutsinniikkama. Taava Nuuk nuujugami. Nuuk sila ajornaq ajorpoq kisianni allanngortarpoq. Taava qinngutsinniit centerip tassa Radio 4-p meeraaffigumma festisalia. Tassa isuani isuanukartussanngoratta takullugu. Sila apingaarmat, ersiunnaangaarmat, 5 til 10 kilometer i timen imatut isigisariaqarluta immaqa halv time 40 minutsi festisaali tungaanukarpugut. Mobiiligalu amusinnaanagu marseqataasussaagama aqqut takusinnaanngissuaratsigu. Taava inerneri kingulliit takunagit iseriartuaarneq taanna apuukkiartuaarneq takusinnaanagu. Apuulluni inuit silataaniittoqartut kamera piareersimasoq aatsaat tassani silattuaqilerpoq takkuteriasaarput malinnaanikuunani iserlunilu pikkunaqaaq assut inuinnipi. Suu aput imaasiutigalugu pississaajutigalugu taanna iserfigalugu suu pikkunarpoq. Puigunaatsuuvoq. Tulluusimassuutit? Suu kisianni akisussaafferujussuaq tunniunneqarpoq. Taavalu neriuuteqalersitsinni taanna inunnut akisussaafferujussuaq. Taavalu neriuuteqalersitsivallaarneq qanoq taasinnaanerpoq ila inuit misigilinnginnissaat aana inuup suna tamaat aaqqitassaa. Taamatut aamma soorunami nassuiaassinnaanissaa aaku killissarisat uku iluanni qaangerniarsaralugit pitsannguisinnaaneq. Kisianni imaaginnanngilaq aamma nuannaarujussuarnik kisianni akisussaafferujussuarmik inuttut tunineqarluni aamma taanna pisussaaffiliorujussuarnik misigaara. Ingerlaannaavik taamaammat unnuk taanna eqqarsaatittuara pisussat isumaqatiginninniarnerit tassa ingerlaannaavik alloriarfik suu. Maani poorskisiussutigaara taamaammat angerlarallarnanga ulapittariaqarneq. Una niputtartuleraanni qalipaat qorsuk taamatut Qarsoq Høegh-Damip ataataa Abel Christiansen Qarsuk ulloq siulleq Folketingimi sulinissaanut Qarsup aapparisaa peqatigalugu najuuppoq. Abel Christiansen ernerminik ataatsimeeqataangaalersunut najuuttoq aperaara qanoq misiginersoq. Nuannersorujussuuvoq ila tassanngaanniit takkukkami aamma paasigatsigu ilaasortanngortussanngortoq ullormiit ullormut taamaakkami sukkasoorujussuarmik pisoqaara. Ataatatut qanoq misigisimanarpa? Nuannersorujussuuvoq aamma uanga politikkip iluatungaaniinnikuugama ila. Nunatta Motzfeldtikkut nalaanni. Taamanili Qarsoq aamma suliffinnut nassallatsiartarnikuugakku. Tassa taamaalilluni politikkimut iserpoq. Attortinnarpa ulloq taanna qinigaanni? Ja, misigissuseqarnartorujussuuvoq kisianni nuannersumik. Qarsoq aperaara Folketingimi ilaasortaanermini suut anguniassanerai. Qineqqusaarutit. Tassa immaqa ersarissumik taasinnaaneq. Ja tassa manna atorusunnarpoq. Kalaallit sinniisoqarfigissavaat manna allaffik. Maani sulisut namminerlu uanga. Tassa Kalaallit Nunaat aallunneqassaaq inuiaallu kalaallit massakkut kunngeqarfiusup ataatsip iluani. Danmarkimiippata Kalaallit Nunaanniippata. Taavalu tassa naatsumik taallugu Danmarki ullut ukiut siuliini tassami silattorpunga 18-inik ukioqarlunga oqarpunga qinerseqqaarnikka tassaapput Folketingimut. Taamani qineqqusaarutit ullumi aamma suli tusarsaapput. Danmarki akisussaaffii naammaginanngitsumik ingerlappaat. Tassa uanga uummammioraaruna neriullungalu sukataarussallugu suna tamaat tikillugu taakkua qineqqusaarutigineqaqqissanngitsut. 18-inillu ukioqarlunga tusaasakka. Nutaanik nassaartariaqassaagut. Kupernagu qineqqusaarut tulliani. Aaqqissimammata. Tassa taanna assut angorusunnartorujussuuvoq. Ukiut sisamat qaangiuppata suut angisimalligit neriuutigivit? Tassa taakku taasat qineqqusaarutillu. Kisianni naatsumik taallugu uanga maanngaanniit Folketingimi tassaana taanna eqqumiitsorujussuuvoq nassuiaassallugu immaqa avataani kalaallinuunngitsoq. Kisianni tassaavoq uanga suliffiga isumaarukkiartortussaavoq. Uanga iluatsissaanga Københavnimik maani allaffimmiit Kalaallit Nunaannut tunngasut aalajangiisarunnaarutta. Taamaasilluni pissaaneq kinannguugaluarpat kinarsuugaluarpalluunniit kalaallit aalajangigaat toqqagaat Kalaallit Nunaanni ingerlanneqartalissasoq. Taava tassuuna nuannaassaanga. Uanga atorfik maaniittoq isumaarukkiartorsimappat. Nassuiarsinnaavit? Tassa akisussaaffiit maani Danmarkiminngaanniit Københavnimi ingerlanneqartarput. Nunanut allanut tunngasoq, allaat Kalaallit Nunaannut tunngasut. Taava taamaasilluni aamma Inatsisartut soqqusippata, soorlu pineqaatissiinerit qaffallugit, Inatsisartut suliarissavaat, eqqartussavaat naammassigunikku. Taava maani Folketingimut uanga tigussavarput aamma eqqartorlugu en, to, tre ataatsimiititaliarlugu. Taava naammassippat aamma Kalaallit Nunaanni akuersiteqqaarlugu. Tassa Kalaallit Nunaanni taamaakkusukkuni, inatsisiliorusukkuni Kalaallit Nunaanniinniarli. Folketingimi Kalaallit Nunaannut tunngasut sooq maani inatsisiliariniarsarissavagut. Inatsisit sanagaanni maani naqqani allaqqasarput Kalaallit Nunaanni Savalimmiunili atuutinngilaq. Taavami taakku akisussaaffiit paragraffit taakku imatut ilisarnaatillit. Kalaallit Nunaannut saatsinneqarpata. Kalaallit namminneq isumagisaleriartuaarpassuk. Tassa taava suliassara ironisk nok danskisut angusimassavara. Tassa kalaallit Folketingimi ilaasortat marluk maaniittartut unitsikkusuppatit? Nå, suliassaqarput. Kisianni tassa maani aamma minnerunngitsumik uagut oqimaatsorujussuarmik akisussaaffimmik tunisarpagut Folketingimi ilaasortaatitat. Tassa imaappoq qinersivikkaartarput Folketingi periusai malillugit. Qinersivikkaartut taakku uagut Kalaallit Nunaat sinnerlugu qinersilimmiikkaluarluta Mette Frederiksenip qinersivia aamma isumagisariaqartarparput, Troels Lund Poulsen qinersivia, illillu qinersivissat isumagisariaqartarparput, kalaallit aamma killormuanik maani pineqartarneri, imaannaanngitsumik pineqartarneri pisinnaatitaaffiilu isumannaartussanngortaratsigit. Taamaammat tamakkua isumannaarsimatinnagit Danmarkip pisussaaffini takunngitsuusaartakkani inatsisitigut kaattaanneqaraluartut takunngitsuusaartillugu suli inissisimaffik isumaqassaaq. Taamaasilluni. Kisianni tassa takorluuisartussaavugummi. Tassa takorluugaq unaavoq. Kalaallit Nunaata nunanut allanut politikkini isumagileraa pisinnaatitaaffiit qulakkeerneqartut massakkut FN-i allaat malersorneqartut maani eqqunngitsumik pineqartartut kalaallit. Eqqortumik pineqalersimasut. Taamaasilluta, oqarsinnaalerluta. Maaniittut pisattat, nerfalasorput, poortoriarlugu, angerlamut karsi kingulliit nassiuteriarlugit, naalagaaffinngorsimasugut. Tassa. Taamanna immaqa sinniisoqarfittut ambassadetut atorsinnaavaat. Tassa taanna politikkerivarsi namminersulivinnissaq. Tassa taanna aamma suli soorunami anersaaralugu maani ingerlaqqissuutit. Tassa uani uanga uummammioreqqissaarpara Folketingip susassarinngilara. Susassarinnginnera isumannaagassaraara. Inuiaat kalaallit aalajangigassaraat. Naak Folketingip aqqani qallunaat kalaallillu qinigarigaluaruninnga maani sulisunga. Uanga isumannaagassaraara Folketingimi Kalaallit Nunaata sussanera eqqartussanngikkaat. Allaalluunniit Folketingimi qaqippassuk qallunaat partiivisa kalaallit naalagaaffinngorniarlik. No way. Inuiaat kalaallit. Inuiaat kalaallit aalajangigassaraat maani piiarneqassanngilaq, allatigut aallartisarneqassanngilaq, suliarineqarniassanngilaq, inuiaat kalaallit nunatsinniittut avaqqullugit. Uanga suliassaraara pissaaneq tassaniitinneqassasoq. Kisianni Danmarki akisussaaffippassuaqarpoq. Akisussaaffipassuilu taakku op til standard isumannaagassaraat. Taamaammat kinguarsagassarinngilaatigut suliassatik suliarisussaavaat, Folketingimi sanaajuvoq namminersornermi inatsiserput, suliassaqarput, ullutsinnut nalimmassarlugit akisussaaffitsik uagut oqartussaavigilertinnagit. Tassa taanna isumannaagassaasoq, uanga nuannaassaanga nunatsinni utoqqatsissutissaaruppata oqartussaaffiit angerlaannissaannut oqartartut naamik tigunissaannut akisussaaffigilernissaannut piareertillugit oqarfigalugit qaa tiguinnarsigit piareerpagut. So. Qaqugummi tappisinnaasava? Uanga uummammioq qinersiviup uani qineqqusaarutit tusartakkagut 18-inilli ukioqarlunga qinerseqqaarama tusaqqissanngikkigut qinersivik naappata. Qarsoq Høegh-Dam, apersornerani Danmarkimi oqartussaasut suli naalakkersuisussaminnik aalajangiineqanngillat. Taamaakkaluartoq aperaara Folketingimi ataatsimiititaliani sorlerni ilaasortaalernissi kissaatigineraa. Tassa ukua massakkut inissittussaq taanna qanoq taassavara tigussallugu. Kisianni ilaasortaaffiginissaat tassa massakkut. Taava soorunami ataatsimiititaliani nalinginnaasumik taakku tullii inissittussat aatsaat naalakkersuisooqatigiliorpata. Apeqqutaasorujussuuvoq naalakkersuisooqatigiit sorliunersut, taamatuttaaq aamma sorliit tapersernerivut minnerunngitsumik Kalaallit Nunaanni Savalimmiuni allaniillu. Kisianni una inissittussaq massakkut UPN-imi taasagaat, tassa taakku inissiffiginissaat naatsorsuutigineqarput. Tassa massakkut nutserfiuvoq aamma takusinnaavoq. Taava massakkut aamma nutserfimmi allaffiit nikiortortussaapput issiasimasut. Taava issiasimasoq aana allaffik, tassa allaffigilerpara. Kisianni imaasilaaginnarsinnaagaluarpaat taava atuinnarlugu naggataa. Aki, qanoq ippit? Isaaseerlugu matuersaat qatanngutinnut tunniuppat. Suu, nuanneq, toqqissiallannaq suliaq ingerlateqqissinnaallugu taama. Tanngassimaarpit? Soorunami tulluusimaarnartorujussuuvoq. Aamma ila qangali takusinnaallugu suliat ingerlattariaqarlugit nunatsinninngaanniit. Kisianni aamma toqqissisimanartumik ingerlateqqikkusullugit suliat maaniittut pingaarutillit. Taamaammat toqqissisimanartumik ingerlatitseqqiineq nuanneq. Qatanngutigivat arlaatigut immikkut suli tanngassimaarnerivit? Ja, kisianni immaqa sakkortuumik oqassaguma ila politikkikkut tungaatigut qatanngutiginninneq apeqqutaajunnaariasaartarami. pissutigalugu suliaqarsinnaaneq, sulilluarsinnaaneq, taavalu ila ilumoortumik ilunngarluni nunatsinnut sullissisinnaappat assinganik tanngassimaarneq takkussagami. Taava imaanngitsoq qatanngutigereerakku kisianni aamma nalunnginnakku qanoq ilunngarluni pimoorussilluni ulloq unnuarlu sulisartoq nunarput pillugu qanorluunniit qinikkatut sulikikkaluaruni taamaammat taannartaa tuppallernarpoq assut. Isumaqarunaraluarpoq tammeerutilertut. USA-mi præsidenti ukiuni kingullerni politikkikkut nunatsinni Danmarkimilu ulapititsisoq oqassaguma kukkussagunanngilanga. Taamaammat Naleraq sinnerlugu Folketingimi ilaasortaq Qarsoq Høegh-Dam aperaara USA-mi præsidenti qanoq suliaanut kalluatigissanersoq. Qarsoq, Trump tusartorujussuuarput. Qanoq inititigissangatippiuk uani? Tassa assersuutimik immaqa takutitsisinnaavunga massakkoqqissaaq. Nutaarsiassani uani immiunneqarnermi ippassakkunni pisoqarpoq aamma oqaatigineqaqqittoq Kalaallit Nunaat. Tusagassiortorpassuit maaniipput. Attaaserluunniit maani toqqaannaq aperinngilaq, kisianni apersuipput isumaqatiginninniarnermut tunngasut. Qallunaat maani toqqaannaq eqqartunngeqqakkaluaraat, taava kisianni Kalaallit Nunaannut toqqaannaq aperisalerput. Københavni aqqutiginagu. Takuara Jens Frederik Nielsenip Naalakkersuisut qisuariaateqartut. Tassa taamatut pisussaanera ersarissiartorpoq. Nunarsuarmioqatittalu paasiartuaarpaat Kalaallit Nunaannut tunngasut Kalaallit Nunaat oqaaseqartillugu. Reutersi allallu nutaarsiassaqartitsiviit uagut 179 akornanniittugut marlunnguit taakkua Folketingimiittut aallaavigivallaarnagit kisianni toqqaannaq oqartussaasut naak Kalaallit Nunaanni illuatungiliuttuugaluarpalluunniit partiera taamatut akisussaasut toqqaannaq aperalugit oqartillugillu tassani isumaginninnerat. Taanna takussaavoq. Taamaammat takussaajartuaassaaq. Kisianni tassa Kalaallit Nunaat eqqartorneqartillugu Kalaallit Nunaata oqartussaasuilu avaqqunneqannginnissaat. Trumpi taamatut nipileerujussualeqqissappat una qaffasissorujussuarmut pilluni. Illit Folketingimi arlaannik qanoq iliuuseqarumaarpit? Tassa una qulakkeegassaavoq nunanut allanut tunngatillugu taamaasilluni nunanut allanut tassa ataatsimooruffigineqaqqissaarpoq, maannga angunneqarluni. Tassa ataatsimoorfeqarpugut partiit assigiinngikkaluarput kisianni nunanut allanut tunngasut Kalaallit Nunaanni ingerlattarnissaat. Taanna attattorujussuuvoq. Taamaasilluni Kalaallit Nunaanninngaanniit ingerlanneqarnissaanut saatsinniarsarissaaq. Uanga maanngaanniit nunanut allanut naalakkersuisuusaassanngilluaasarpunga Kalaallit Nunaannut tunngatillugu. Naamik. Tassuuna uanga maani nakkutilliisuussaanga qallunaat Kalaallit Nunaannut tunngatillugu aqutsiniartillugit uanga oqarlunga hej Kalaallit Nunaanni pissutsit imaapput aajuku naalakkersuisut inatsisartui. Tassa taanna neriuuteqarfigalugu attanniarpara. Qarsoq, qilanaarpit ukiut tulliit sisamanut sulinissannut? Ukiut sisamaassappata. Kisianni tassa sulinissannut oqarsinnaavunga qilanaaginnarnanga piareersimavugut. Tassa sulilereerpugut qinersiviup unnukkuanili taava massakkut poorskisiorluni maani. Taava nuannilaarpoq kisianni aamma kiatsileruttortoq kiappallaalingajikkaluarluni ilakka tikimmata nillataartoq uteqqilaartoq. Taamaasilluni kiaguppallaarnata arpasaqattaarsinnaavugut soorlu illit aamma misigigit. Taamaasilluni aallartiliivippugut. Taamaasilluni aamma taannartaa pissanganarpoq. Issiavik ingiffigissavarput ukiut immaqa sisamanik issiavigisinnaasassaaq. Så jeg tænker, at Ima eqqarsarneruvunga tassa nutaajuvunga. Jamen, det er grundloven.